Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ARSA yáto RSO re Bangladecór hókumote sapót goré hoiyóre Mog bagi adde Mogor midiyaye kuñre gággo hán tarár midiyar estemal gorí zinneki gággo adde asé íinoré Bangladecór BGBr torfóttu ofíciyali bádamacá kutta kuñroré gorom faní maijjé fán goríyoré juab diyé dé daházar. Fúnon sá hás gorí Ruáingattu. Yar baade endilla Bormar mazé militarir zinneki hawai hamla ókkol, nevir hawai hamla ókkol beca beci soledde asé, Arkanor mazé Mog bagiye kontrol goijjé dé eriya ókkolor mazé. Íinor babote Mogor torfóttu, Mog bagir torfóttu ofíciyal esthetment nelaiyé, mani endilla hawai hamla ókkolor zaga zaga mazé alamot ókkol asé dé, íinor babote uciyar diyé dé eriya. Yar baade aró oinno oinno kessú hóbora hóbori asé bái inol. Ar aziya tarík óilde 30 tarík Septembor 2025, aziya din óilde mongolbar. Te foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yián óilde Bangladecór BGBr torfóttu endilla ofíciyal Mog bagi ókkolore juab diyé dé yiánor babote zanaiyum. Yáni yiántu wara wari onora dekkó Mogor zedún midiya ókkol asé dé asé, iíne kuñre gággo hán goríyoré Bangladecór hókumotor gággo adde. Yáni Bangladecór hókumotor kessú ofísar BGB ókkole Rohingya koumor zinneki hátiyar dóre fati ARSA, RSO, ítarare sapót gorér, modot gorér, militari trening der, dhoilla bodoilla hoiyóre zinneki tuhumot lagaiyé dé asé. Íinoré Bangladecór hókumotor torfóttu, mani ki nohó, respond diyé dé hísafe zinneki Mog bagiye Bangladecór hókumotore tuhumot lagadde asé, kúsusan BGB re. Iín kúsusan iín hudún, misá jútha golot ilzam lagadde. Buzí faijjó niya? Íinoré mani asán zubanor mazé hoitó sailé Bangladecór hókumote muzammot goijjé, mani BGBr torfóttu. Te yar baade aró endilla zinneki Bangladecór hókumote sapót nogorédde yián, mesal yiánottúno tuáñra buzí faribá. Endilla Rohingya koumor hátiyar dóriya fati ókkolor membar ókkolor bútore ARSAr top lidar zibá niki janab muhtaram Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi asé, íbaroddó Bangladecór hókumote ki goijjé? Mani, giraftar goijjé, Bangladecór ukure luwat faiyé dé yiánolla buliyóre. Te kintu saf goríyoré buzá zadde ki, saf goríyoré buzá zadde Bangladecór hókumote yáto BGB honókiye ítarare Rohingyar hátiyar dóre fati kúsusan ARSA re modot nogoré, sapót nogoré dé yián, buijjó niya? Yián mesal diyé ó saf goríyoré. Yar baade endilla BGBr torfóttu aró endilla, zinneki hátiyar dóre fati ókkol asé dé asé Bangladecór ekkule. Buzí faijjó niya? Ítarar endilla saf, kúsusan ítara saf gorí félé dé yián, ar ítarar Bangladecór ekkule honó hátiyar dóre yálla ejazot nái dé yiáno, mani ítara entu zanaiyé dé dahá giyé ítara ziyán state mani juab diyé dé asé yiánor mazé. Yar baade endilla, Bangladecór hókumote aró, mani bordari elaka zinneki asé dé asé, íinoré thatfit gorí sói gorí raikké dé, íinor babote íba hoiyé dé asé. Te Mog bagi ókkole zinneki Bangladecór hókumotor uzu ol dahá dé asé, te Mog bagi ókkole zinneki Arkanor mazé, Mongdur mazé, aró Busidor mazé dhoilla bodoilla zinneki zai zulum goré dé asé, íinor babote hoiyé dé asé. Yar baade endilla Bangladecór mani Mog bagir membar ókkolor bútore onora fotor mazé dekó diya, íta uggwá endilla Mog bagir boro ya, buijjó né? Íba uggwá óilde leftenant endilla Mog bagir boro. Íte endilla hátiyar só Bangladecór hókumotor hañsé endilla mani selendar ói giyé dé, ítar babote hoiyé dé asé, entu Mog bagi ókkolor komzuri ziyán niki asé dé asé, yián dahá zar uwa, saf goríyoré. Buijjó niya? Yar baade endilla, Mog bagi ókkolor torfóttu sirif Musolman ókkolore zulum goré dé no. Buzí faijjó niya? Musolman ókkolore dhoilla bodoilla zinneki zulum goré dé asé, onora ín already hoi faro. Buijjó né? Hondilla hondilla zulum ókkol goré dé Rohingya koumore. Ín baade yó aró oinno oinno zinneki dórmo manaiya manúic ókkol asé dé asé, oinno oinno koum, oinno oinno minority zinneki asé, ethnic koum ókkol zinneki Murung asé, Kumi, dhoilla bodoilla zinneki endilla Mog bagir zulum háiyoré dar ói dé asé Arkanor mazé. Íinor babote endilla Mog bagi ókkolore endilla, mutór juab diyé dé asé Bangladecór BGBr torfóttu. Buijjó niya? Te yar baade ítara ar hotá yiáno hoiyé dé, zinneki Mog bagi ókkole Bangladecór hókumotore tuhumot lagaiyé, mani ítarar activity ókkol Bangladecór ókkole sole, ferir sáñte, azadir sáñte, ín no dé hotá ín hoiyóre ítara hoiyé dé asé. Toi bolke Mog bagi ókkole, zinneki Bangladec adde Bormar zinneki bordari elaka ókkolor mazé main bom ókkol lagaiyé dé asé, ziínor zoriya niki endilla beca beci awam pablik ókkol hámica duk fa dé asé. Te hér ín hoitó sailé de lamba asé bái, enolla barir mazé hoitó sailé de hoddé hoilé Mog bagi ókkole ziín tuhumot lagaiyé dé asé, ín sorasor golot. Íinoré Bangladecór hókumotor torfóttu inkar goijjé, muzammot goijjé BGBr torfóttu, yáni Bangladecór hókumote yáto BGB ye honó kisimor sapót modot, Rohingyar hátiyar dóriya fati ókkolore nogoré, bolke aró faille ítara dóriyoré saf gorí kiliyar gorí félai dé endilla asé, mani nuksan foóñsar dé asé dé, faida foóñsar dé yían nái, yían eri hotá. Yar baade ar ítara kessú fotó yó estemal goijjé, sairgán hañsé hañsé fotó inor tolottú ziín niki taitel asé de asé, iínottún sáf gorí óre buzá de ki, Mog bagi ókkolor zulumor zoriya Rohingya koum Bangladecor mazé dadde yián, yar baade sirif Rohingya koum no, Murung óite Mog bagir membar ókkolor dua, Mog bagi ókkolor bútore endilla buk fit gorédde yiánor zoriya dadde iín sáf sáf gorí óre buzár. Táher zeén ók, Mog bagi ókkole zehón din bodin, din bodin tabah ór, borbad ór, yar baade tarár koume itaráre sép falar, Mog bagi ókkolore Mog koume sép falar, Mog bagi ókkolor hákikot zani fari baade, ítarar koumore endilla mani ki no hoó, suk bandibolla buli óre dhoilla borilla drama ókkol iín gorér, Bangladecor hókumotor modotor zoriya be, mani ARSA ye yáto RSO ye taráre mari faredde entile no faittó, yián goríbolla saiyé né. Te ehón aró Bangladecor hókumote bada maicá kutta kuñirore gorom faní mara fán gorí óre zehón juab diyé, aró corom faiyé de sáf gorí óre yián dahá zar yá. Buijjó niya, sur kutta dheñrusa hái fán óiye halot. Yar baade bái, enol Mog bagi loiyóre, military loiyóre, oinno oinno lorai ókkol soledde, inor babote kessú hóbor. Endilla onora hoi faro, Mog bagi ókkole Arkanor mazé beca beci muruni ókkolore already kobza gorí felaiyé de. Inor mazé abar wapes military councilor torfóttu ehón hawai hamla ókkol gorí óre, baade endilla navy loiyóre, mani bodda bodda jahaz loiyóre hawai hamla ókkol gorí gorí óre wapes dubara lodde. Toi yar baade onora foto ókkol dekíba, añí onorar muúntu di dim, bekkún military ye wapes loiyé de Mog bagittu adde oinno hátiyar dóri ókkolottu. Táher, yar bútore kessú endilla Mog bagi ókkolor torfóttu gotá háli ekkán statement nelaiyé de asé. Statement yiánor babote tura hotá hoibar age onora aró kessú añí hóbor zanai, ehón yián yián nelaiyé de motá Mogor media ókkole. Buijjó niya? Endilla Akkiya hom mazé ziín niki Mog bagi ókkol, militaryr ziín niki adda asé de asé, mani gáñthi hoilé yó hoi faribá. Entu fottí din, fottí din daily attack ókkol gorát asé, Mog bagi ókkole ziín niki control goijjé de area asé, mani town ókkol asé de asé inor mazé. Te already Coppiyo ziyán Akkiya asé de asé, yiánore already furafuri military wapes loi felaiyé de endilla dahá zar. Yar baade ziyán niki militaryr hawai hamla ókkol goré de jet plane adde ar drone ókkol loi loiyóre, ziyán niki endilla Punejong asé, yar baade endilla aró oinno oinno zaga ókkolor mazé daily hamla ókkol gorór hoódde endilla zana giyé Mogor media ókkole, yar baade Bormar media ókkole de direct video ókkol tuli di de aiyóre Mog bagi ókkolore kuñir mare fán mar din. Te onorare Mog morar video ókkol, foto ókkol iín eçé añí di no fari de endilla iduwa. Yar baade endilla goto háliya yó dode, buzí faijjó niya? Endilla mani militaryr torfóttu hawai hamla ókkol goijjé de asé, inor babote ziyán niki Arkanor mazé, ziyán niki Plawa Chin State-or mazé area, buijjó né? Endilla 12 baze 30 minitor mazé militaryr ziín niki jet plane asé de asé, iín loiyóre 500 pound ola endilla bom ókkol maronor zoriya endilla mani Mog bagi ókkolor area mazé, addar mazé maijjé de area, buijjó né? Toi eçé mani Mogor media ye de awam public hoór, lekin ziyán ók, endilla duwa maiyafua mara giyé, aró 20 zon hañsé hañsé gáli óiye. Yar baade endilla beca beci makamat ókkol, yani gór duar, building wagaira, hospital, aza faza ikká ikká hoór, te endilla tabah borbad ói giyé hoódde endilla zana giyé. Táher ehón military council e ziín niki lorai ókkol gorédde asé, iín hono aksoriyot mani ki no hoó, uottú hawai hamla gorí gorí ore maredde uwa. Buijjó niya? Mani sida lama zai baade hono ítara mari no farer, mani noiya ekkán zagar mazé. Te hísabe age ítara uottú mari ore tabah gorí baade, lami baade endilla gorí ore hamla gorí de uwa. Toi ehén zibá niki Mog bagi ókkol asé de asé, ítarar torfóttu gotá háli ekkán statement nelai de dahá giyé, ziyánor mazé emergency message zanai de, ziín niki Mog bagi ókkole control goijjé de area ókkol asé de asé, inor ziín niki manúic ókkol asé de asé, awam public ókkolore beca beci úñciyar óibolla buli ore, úñciyar gorí tákibolla, solasol goríbolla, kiyólla hoódde hoilé militaryr ziín niki hawai hamla ókkol asé de asé, yar baade navy loiyóre hamla ókkol gorédde asé, inor alamot ókkol dahá zar hoiyóre lamba cúra fúri kissá lekí de asé. Te añí duror mazé hoiyí de yián, statementor mazé lamba hoiyí, añí ehón hoiyí de tuáñrare. Te yar baade ahírittú zibá niki Mistar Muhibullah sáb, tañre cóhid gorí felaiyé de aziya 4 bosór guzori giyé goi, 2021-or September macór 29 tarikor din. Zibá niki uggúa beca beci bála lidar accíl, Rohingya koumor azadilla hókolla beca beci mehénnot kucíc goijjíl, awaz tullíl íbaye. Te beci hom thaimor mazé beca beci Rohingya koumor saport fail. Te kessú maincóttu íbar kursir fet baijjé de, ar íbaye beca beci Rohingya koumor saport ókkol fadde yián dekíyore, buijjó niya, hótin nari sari gorí plan program banaiyore íbare mari felaiyé de, buijjó né? Te aijja 4 bosór guzori giyé de, yíanor yadgar din banaiyé gotá háliya Rohingya koume, ar beca beci afsus, asé de perecani zahir goijjé de dahá giyé. Te háire zeén ók, Allattú añára dua goríyum, Allaye tañre Jannatul Firdausul Ala dorojar mazé zaga ata goríbolla buliyóre. Te zetará niki kúni asé de asé, ítarare Allaye sáza duniyar mazé ar ahératot duni jahanor mazé dibolla buliyóre. Buijjó né? Háir, cúkuriya, eddur mazé céc gorí dil bái enol. Mumkin oinno oinno hóbor hóbor loi aizaibo. Assalamu alaikum.